Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem aɣrum-agi-nni, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur yabonnin ara la chaîne, ad yabonni, ad yepartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen. Ha-t-an akka i tettwalim, aɣrum-agi yetteffeɣ-d d axfifan, yewwa-d d azeggaɣ, ha-t-ay, yeffeɣ-d d aẓidan. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Ha-t-ay dagi ad ṭṭfeɣ le blender, ad xedmeɣ lkas d nnefṣ uyefki imuẓɣlen. Je mets 2 verres et demi de lait tiède. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tameqqrant n trunya, une grande cuillère à soupe de levure de boulangère. Ad s-rnuɣ dagi-nni tlata tɣenǧawin-nni timeqqranin n sskeṛ, 3 cuillères à soupe de sucre. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ kullec. Je mélange le tout. Akken i waḥed akken 1 minute bac ad tefsi irkelli trunya-nni. Ata ilaq ad yefki, nniɣ-d ilaq ad yili imuẓɣel. Ad s-rnuɣ dagi-nni arbeɛ n zzit, nnefṣ n zzit, ad s-rnuɣ snat tmellalin. Je rajoute un quart d'huile plus deux œufs. Je mélange à nouveau. Je rajoute un verre de farine et je mélange. Dagi-nni ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ lkas n lfarina, ad ɛeddiɣ ad t-rwiɣ akken i daɣen i waḥed 1 minute. Akken i waḥed 1 minute dayen. Atay dagi-nni, ad ɛeddiɣ ad t-id-smireɣ dagi ar usaladier. Akken i tettwalim, atan amek i d-teffeɣ la texture-nni. Dagi ad s-rnuɣ lkas wis sin n lfarina, je rajoute un verre de farine. Plus un sachet de levure chimique de 11 grammes. Dagi-nni mi s-rniɣ lkas-nni n lfarina, ad s-rnuɣ tacekkart-nni n la levure n 11 n gram. Dagi ad nɛeddi ad t-nerwi kan akka s tɣenǧawt akken i tettwalim, ur teḥwaǧem ara akk ad tɛerkem. Yetteffeɣ-d uɣrum-agi d axfifan, yeɛni akken i twalam ur teḥwaǧem ara akk ad tɛerkem. Dagi mi teskecmem akk lkas-nni n lfarina d la levure-nni, ad nɛeddi ad t-id-nɣum, ad t-neǧǧ akken i 5 dqayeq. Ha-t-ay. Juste ad d-yali kan ciṭuḥ, 5 minutes après. Ha-t-ay anda d-nuɣal ar ɣur-s, twalam amek i d-yuli. Yuli-d ciṭuḥ, twalam amek i d-ixdem am la mousse. Dagi-nni ad terwimt, ad s-ternum daɣen-nni lkas, wagi d wis tlata. À la fin, ara s-ternumt lmelḥ. Voilà, je rajoute un verre de farine plus une cuillère à café de sel. Voilà, je mélange le tout. Dagi-nni ad terwimt akkagi. Dagi-nni ur teḥwaǧem ara ad s-ternumt lfarina. Ha-t-ay ilaq akkagi-nni ad kent-id-teffeɣ la texture bac ad kent-id-yeffeɣ uɣrum-nni d axfifan. Dagi ad tessimt, ad tergwimt, ad tergwimt mliḥ akkagi-nni s tɣenǧawt-agi-nni. Xaṭer ma ternumt akken i lfarina, ad tilint akkenni d tikunrin akken d timecṭuḥin. Ha-t-ay mi terwimt kullec, nniɣ-d la texture ilaq ad tili akken i tt-twalam di la vidéo. Mačči am uɣrum, ha-t-ay. Ilaq ad yili akkagi-nni ciṭuḥ liquide bac ad kent-id-iffeɣ uɣrum-nkent d axfifan. Dagi ad teṭṭfemt le papier cuisson, ad terremt akkagi le plateau-agi, neɣ ma ur tesɛamt ara, xedmemt ciṭuḥ n zzit i le plateau-nni, ur kent-ittenṭaḍ ara la cuisson. Nekkini xedmeɣ-as le papier cuisson-agi, rniɣ-as ciṭuḥ sufella n zzit. Dagi ad dehneɣ afus-iw s zzit, ad ɛeddiɣ ad t-mesleɣ akken i tettwalim. Mi t-tmeslemt, ad teǧǧemt de côté ad yali. Ilaq alamma d-yuli. Dagi-nni mi d-yuli, aql-i ad s-teṭṭfemt akka dagi aferẓ-nni n tmellalt, ad s-ternumt ciṭuḥ n lqahwa neɣ ciṭuḥ uyefki, ad tdehnemt akk akkagi-nni aɣrum-agi-nkent. Ilaq alamma yuli uɣrum-nni. Ma ad tdehnemt, truḥemt kan s leɛqel, ur ken-ssexsayemt ara alluy-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-dikuriɣ akkagi-nni s uzemmur akken i tettwalim. Xedmeɣ-as azegzaw-nni, aberkan-nni. Ad s-rnuɣ ssanuǧ à la fin. Dagi ceɛleɣ-as déjà i lfur ad yeḥmu à 200 degrés. Ad tceɛlemt ar 200, akkenni alamma yeḥma. Ad tplasimt aɣrum-agi-nkent ar lfur, ad teǧǧemt akkenni, nekkini yeqqim-iyi 20 dqayeq, alma twalamt sufella d azeggaɣ, dayen ad t-id-tekksemt. Ha-t-an nekkini iṭṭef-iyi 20 dqayeq i lfur, yeffeɣ-d d azeggaɣ, yewwa, yeffeɣ-d d axfifan. Tura ad twalim amek ad t-id-bḍuɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ. Yeffeɣ-d, nniɣ-d Allah ibarek. Atay dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-kkseɣ, inṭeḍ-iyi ciṭiṭuḥ deg yiwet lǧiha. Atay ɛawneɣ-d iman-iw s la spatule-agi-ni. Ha-t-an anda d-yewwa weɣrum-nneɣ, nniɣ-d yeffeɣ-d d azeggaɣ. Ha-t-ay ad wen-id-bḍuɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ. Ha-t-an amek i d-yeffeɣ xubz ddar-agi-nneɣ, yeffeɣ-d, nniɣ-d, am l'éponge. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.